Quando i sente il capitano. Mani out, volt. 22-18 Trieste. Tutti, mani! Non riesce la rigiocata. Facciamo l'applauso alle nostre ragazze. Out. Ancora con Cesare Montalvo. Mani, mani. Forza, mani, Mazzone. Tutti. Tutti Palace, tutti! Mani, mani! Palace, l'applauso per Colonnello. Good defense. tuti. Dai! E andiamo. Out, l'ataco. Golfenetti. Para.